Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Mifanekiso nguChristine Schneider. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Injanana ibe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendidlala emngxunyeni wezilwanyana ze ndaqaphela ukuba bezilishumi. Owu, yalusizi loo nto. Inokuba ibingukatana. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Ukatana ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendidlala ngomthi wediliya ze ndaqaphela ukuba bezilithoba. Ibhisikiti elahlekileyo asiyonto yokuhlekelwa. Inokuba ibe ngumvundlana. Ngubani obe ibhisikiti kwijokhwe yebhisikiti? Umvundlana ube ibhisikiti kwijokhwe yebhisikiti. Mna? Ewe nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendisihlelele kwam ze ndaqaphela ukuba bezisibhozo. Ndicinga ukuba ndive intakana ikrwamza ibhiskithi. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Untakana ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendibhabhela esibhakabhakeni ze ndaqaphela ukuba bezisixhenxe ukuba ibhisikithi kuthatha umntu onesibindi. Ngoko inokuba ibilidada. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Udadana ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendiziqhelanisa iindlela ezilithoba zokudada ze ndaqaphela ukuba bezintandathu. Ukutya ibhiskithi? Ndavuya. Inokuba ibinguntlanzi. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yeebhiskithi? Untlanzi ube ibhiskithi kwijoke yeebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendintywila nzulu elwandle ze ndaqaphela ukuba bezintlanu ukuba ibhiskithi lityala elikhulu inokuba ngucwethe. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Ucwethe ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendiziqengqa emgangathweni ze ndaqaphela ukuba bezine. Andizityi iibhiskithi xa ndibaleka. Inokuba lisele. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Usele ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendizinqwamsela iinyosi ze ndaqaphela ukuba bezintathu. Kubiwe ibhiskithi endlwini. Inokuba ibiyi puku. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Umpuku ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendizimele esihlangwini ze ndaqaphela ukuba zimbini. Ukuba ibhiskithi yinto embi kakhulu, ngoko inokuba ibingutata. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Utata ube ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Ndiyavuma, ndim otye ibhiskithi. Kwaye oko bekungalunganga. Ngoko ukuxolisa kuza kufuneka ndabelane nani. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.